Сахасыр информационный бери күнүскү тахарытын көрөгөт студияга Евгений Тойтонов Лелибин. Манекл Гастык Хүрүнхонтан. Токсунню бастыгы күнүттенин беликке таксарга улар ийлар кирелдер. Үйхәбіл улуғын социальный көмескелен үләхеттерен електерге тақсан үләлілдер. Кин Коракка Мустан кине театрын тұтоқтыра. Эмекен улуғын бағалғын болжоғы ненеғай қоластағын барыллағын түмеге білінне. Келер кәкке хылға ұра қоту улуғын кем салайықтағын ұлықтағы бұбардатшылар, бәғаға бұбардатылар. Барыта 2-тіғынча 306-тон әтті кейі бұбардата. Олата қоластағынға күтті, отутағы сыллай, оты 1 сотай бірхінгі тәңдер. Онтын эмекен бағалғын доғынағын ең 4 кандидат керісті. Онуға барыллағын түмегінен 1-тіғынча 305-11 қолығын ұлы бәтір бұғынағы сыллай 4 дәхәтай бірхін ұлан. Иннокентив Сивсофен күнгі тағысты. Кенекен еттен Игар Вадовозов 244-лі 569 бұйбардатшы кенене ұрдырды. Үйіз кандидат Виктория Дамовскайын 215 коластатшы бүлітенгі үлі баттата. Онтан Владислав Житенев 116 колығы қомыдды. Бүгінгі Кускайға СБС Министерстветігер Билайын компания бұғылағы үлетін итеніне келер бұландырын ұрыттылар. Бұйыл СБС компанията 200 жәнегерінелі әқпунлары 2G түрген СБСке қолбабыд. Амма қаңалас ұз алдан нам мәңе қаңалас онна датын ұлыстарын әлектерігер интернет түрге тәбет. Түмігер республикаға олыққа жаққауын қолларыңы түргетен сайды қамыта әмейет әтемер бет. Ханаттаққа Билайын 2G осқорыстағы интернетін 2-15 ылтан қолбан сағалабыта күнтен күне білден республикалық докторун агуун 5 бүргөнө хитеңөнөн туганар. 293 базовый станция турураннар графиктерин бүдан ситен хеллер. Онтон хилгесе эмек кебланнан дактар. Эти санга волс кирбит дребенлергер кинер спутниктан уже волс көрөндөр мобильный интернет киллерендер 4G стандарты килтерилер. Нюрбаға предприниматель газ заправкатын арыйды. Әдер кейі Павел Потапов ұлыстан етеніне бизнес инкубаторын өңі көме олан білінгін кемінге бір тұғала бизнес көріңін ғалата. Бүкіндерге заправканы үйірілі әқ бұғығымай күгі арыйдылар. Кәндікей кісілгі Нюрбалу ғығар урбаниттары үйір программа күйіс көләдер. Әппек кәділі бәғас аналақ, бағалақ, ұлсыбыт жайлауын күйіске үләрі тәбінгер боларғын ұлыс салалтата ұтары баран бігі керек болар. Онан ұлысқа жоғыс етеніне орта бизнес күйіске сайдар. Бұқа исқанан бір түйінен 2 көбі қалыр. Жон жарықтақ болар, әбейтін атшауыта 2 үлі местеді тақсар. Түбетін тақа мәлін көрөбіт, бұны әлектері мәлінің күтті қылар. Онына беге түйірігер түйілі ғорына адалақ, үлі местеді тақарын сөп, онына бұ өрсілдерге бұ қайысқан өлілектері дебет проекторы ұлыс экономиске хебетінің арда бұд. Итін мәхана бар, әл бәғи берер, оны жоң әрелі өз кетер. Бұ бұлас органы тұғыры тұрбат. Бізі бейбі жылыптың тренер болақ бұдына келінерімен үнхелеріне өңінің ұрылылыр, үлемесеті тақыр, оныртан кендігі көрдіп бұдына жон қарағы ұрттан мұд. Павел Потапов урбаны кетер сысты бұда бала еме болы. Икі сыллағыда газ заправқатын арияр өйкейден 10-тун икі сылыстата сүйрен көтен субсидия чәпшетейді кредитылан бүкіннерге үйерілі әқтегарейді. Уже хагала вот там был рынок там там был арлда нормально. Во улус там возмещение затраты ну вот там 1 миллион какого хотя ну или не бежален барат кордурен хотя или баратурен капсан комискайнул вот там хотя он на фонд поддержки предпринимательства Нюрбинского района один там имея кредит лан эби опытом уляга. Урбанет бұ тәрілтәрген үз үлеместердің тағарды. Манытығынан ұғы келінің әгектарынан серілін ұлақан сервис тұттан үләретен әрі. Бантығар мастығыналарға ғаза бұрылданетін тұрыра болуы. Бұ сервисгер әбей үлеместерді тақсы. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақатыр бүйтінеті, Нюрба. Дұрубайларының қатчақтағы жон медика социалын экспертизінің ағалары бұдан ғудырғы болуға. Ембелікке тақсарға олар елар 90-ю бастықы күніттен ұлыққа керелдер. Өскөтіні ұрудылыған жону оның оғылыру бір қалыбынан көрер болықтарына аны тұс тұғынан араран дұрубайларын бербер келектірі. Оның тәңгі саңа жылтан ғыры арас көріңін бұхары өтшіп чуланда. Өсі ембелікке тақсы оның оны бігергеті докумуына бір серге оның бір гет олар болды. Бұнына ғырғақ кейхай бұлынетін сұриян баран ғырдақтарына төктерген келен аны қамығы яға күрдірінірі.
урут холобра ого ырыта анна улахан жонылара он тухнан ограничениялары мен тухнан болар эте аны бирге сылдыр бирге оценкалыр гынылыр ырахан ырахатар дагата билеген келер хылтан аны баратын ары усту боростой доктах онна уточнение бар болуктарда Имбелит бәйті кәлін заявлене хұры бәд, ол күрдің бірастары направлене хұры ембет дәқтеріне бейге уже кініне бәйбетін ғырабыд, онында манны бейге кәлін сагласиялы толырын нада. Үйәбілі ұлғығығар социалны көміскелі үләхеттері мобиліне бірігәдетерінден нехлектерге тақсан ұлықта ұқтыры күтті үлілән сағалатылар. Социалны көміскелі үләхеттерін күтті бейге ұлғыстағы ұстыры біл Үйәбілітағы социалны көміскелі үләхеттері сақа мистырақ бірісті бейделі, онына бір бірас болан мобиліне бірігәдінден нехлектерінен сылдан үлілерін сағалатылар. Бастықынан балағаннақ нехлегер сұрыттылар. Бүгін манна әлбәқ жондар кәлендер оттан арас бейлерін бақпұрастарын берділер. Бұл манны қақсия бол бұта бастықа қардығыны оңғылды бұта үшуге дейханы бұн. Кейінер болланы бұл тұстағы үлхеттерден бейлері сөптағы бақпұрастарын ұйытықтарын берінлер ұлылар. Оны бейлерін тұстарғар оттан үшуге өнді біл қалды дейханы бұн. Нехиленен кытта көрсүһү кэнниттен салгы 6-15 астырын аспыт, кыммат, соғыты олары кыржағастарға жерлерінен сұрыттылар. Біраз қас пирдей кыржағығы көрі нехилен сүбә ама бертіләті. Хоғытағын оларым, текейлі таққа тұралдар. Мұнда дебәр келін көрерділер, бәлір ханаларыттан да келерділер, ұлақта атақтына бәйем ұруттан бәйемен мемірім. Әппін берелі тоғдым, жоны бәйем іспәппім бұғыла ұлақ. Бақтан бердіқтеріне бейлікті күнен ең бүлі ағам. Білігін аттан үйкін айыты, бізді күйім бәті тұвақ болам, бейсер болам, үйректәк болам, табылы әкі едір, үйқая қая. Үйсөй қаяр дейбіне. Үйшөй болам айы. Уапсай түмікке олықтақтор сүрін кіхылғалара әменен қатчылы, тез бірағығар талуыңы көйен тіксібеттерін, үйгі бірді нәхілекі кәләсіл жыра болыр ден бағаса аналақтыр. Тұн хұрыққы жағастар бітімі әмтен еқпетін бағыра біттетілер, оны бұл біраз кәлән әме ұчок құтыр орды. Оның болды отта құтыры кәменен әме кейден әмтен еқтері дейін. Бұл білей маңы мобилінің бригады өте частадық болуға, оны жағалталар бәрірі заявқа бердіқтеріне жеқ бұд. Социалны көміскөлі әттірі маңның местетігер кәлі нәхіленені күттілілілері ұлақан көмілікті болар. Евгения Брақап, Алексей Старастин, Сақа телевидениеті, Үйәбілі. Қаллан температурада 4-5 градустан алыра түспітінен жаңы онына аммал ұстырын алын сүйек кластырғар үйерек тоқтатылында. Жаңы ұлығын батаға игар бастықыттан 6 класқа дерек чумпурдылар. Манна ұлғыз кенігер бұға сырда 4-6 градустын ұйда. Верхаянске қора кәйті көрдір үттін өстен амтан 4-7 градус болла. Илінеңер ұлғыздартан аммаға бұтарған тымны күндер тұралар. Оның маңнайғыттан 5 класс оғылыра үйренмәтілер. Бұйылғы үйрек жылығар амма ұлғығар бұ бастықы тымны күн болар. Орион барос қолыларғар 4-5 градус тымныға бастықыттан 5 класқа дері, 4-9 градусқа, 6 класқа дері, 5 градустан алыра 11 класқа дері үйрек тоқтатуларын тұғынан жағалтақсы біт. 14 школаларға актерінің күн болан бастығыттан 5-кілі класс оғылары өрімеділер. Ама нәхелегер үйсі школа, онына нәхелектерге 11 школа өрімеді. Олсай қолбан түгінші төсі сүрбекке өрімеді бүгін. Бұл ұлысқа медиасводка деген группалақ бұд, WhatsApp группа, олының непосредствен ғасыр далды жасқа білдірілер, онына бігі медиректерге тақсамыт білдіребеді. Саңа жыл қаз бі дейдеға, ақсыны бастығы күнігер жоқ ұсқайға дұру беларынан қатчақтағы ғылырға, мұрағыниқтағы бәлі қоңырғырға үп қомайыр ақсия сақыламыта. Бұры білдерге тұймады аты әрген жетігер ажыдане чудаден флешмоб болан аста. Көкті өк жон тымны оғынер онына қарчаны таңыған кетен ғылжыр ғылырға көмілерген ғырдылар. Білінгі тұрғынан қарысқа лағымал пондата 6-10 рәбеліға қоңыдда. Кем бағылақ Күрішов атынан ұлыста, хүйбет өрдіс нөмердіғы жетігер тиен бәйтін бәлігін тұттарын сөп. Москваға сақалы кинемарафона түміктенне, түйет бастың сақа кинетін дойду тәбәр хүрегар ұғы кілен күндерін чәрчетінен көрдірділер. Үйалдеттар аң бастықынан минүрдівер күн қағанда кейірбет кинені ғыналатылар. Манхерге бігігі білбетақ оға саспы ден драманы агент Мамба онына Эдуард Новиков тойон кыл кинетін ұлықан экранға көрдірділер. Сақа әріптен кезір кинелерге
Манна барлық тоқтыр бір бебептер, ватсабынан иті келебет, келен көребет. Конечно, айылханы ген бартынына сақалы саңарыр. Сақалы саңаны тоғытай растық литературныйды саңарыр саңаны оны көребет. Кин корыққа мұстан кине театрын тұтықтыра. Келер ғыл олыңы ақсыз-тоқсыз күндергер кин корыққа Аманы ғытын кылғыз кине фестивалы ұтылдыға. Тірәхен Россия Мая История музей жетігер болуға. Музей ұттығыр 300 местелек мұз кине театрын чағыны көгіләхін 90-ні ғи хағатығыр тұтан сағылықтыра. Мұз кин театрға фестивал етінден 100 кинені көрділіқтіре 10-тон тірәхен сүрін чаға түмелге ұтылдар. Программаға бұз тапқалар мастер-класстар кирелер. Фестивалы әлдер режиссердары түмер сығыл лақсылаты тәрер бұлан ақтар. Манна күттарихін саяпқаны түйедой дұттан түрділер. Сүйіз қарақтақ добаққа жақталларға 10 әйір жоңға республика чемпионата түміктенме. Манна әйір жоңларға бастықы местені Норолттар иққазларына ағы ғырасместер Николай Гермагенов, иккеге Николай Гуляев, үсігі спорт мастыра Василий Кычкин ұлылар. Жақталларға Норолттар иққазларына ағы ғырасместер Матриона Наговицина бастата, икке Сандара Прасимова, 10-на үз Айника Каладесникова болулар. Чемпионатқа барыта Бьоғын әркеге 10-на 30 сәтті жақтар күттінілла. Чемпионат икки категория арарана не так делают, высшая лига, он на первой лиге. Сюда там на Рюдюк, Казбиди партия борта, Туанна Хватигар. Манна была высшая лига, а была чемпионат и не критичный спортсмен, Сагарин, Дова Кафедрасия, там Багаритина. Россияға, Европаға, онына андай дуға, онырға пұжопқа лықтыры. Бүгін Россияға ағадай дуге ройын күне білетінер. Жекуске қорат үхіс нөмердегі сколытығыр үгес күрдік әрханалыны орджан кавалера, бос қола выпускнига Владислав Фелькер сырдық керегерінен мұд байыны патриотиске күрек болла. Манна кин қорат сколаларыттан ақсыз 11 класс үйріне әтшілері бәр көкте ақтүк күтінілар. Ағысты кейлі барыта сүйбе бір хаманда кілін көн көрісті. Екі базарсының группа оғыла жартынанлар. Опса клубпар 4-5 оғы жартынар. 6-с класстан алан 11-с класс қылы. Мен отбор баралар, олар кем үшіне білімінен қол кәдір. Бартығыр, байынай подготовка бартығыр. Это снаржение магазина, стрельба, физподготовкалар мешуе болар. Отбор баралы бары. Бұл жасқа тақсарсан ұмыт етінне, қандығы сафирға көрсе қалері.